Mae'ch cyfrol newydd chi'n cael ei disgrifio fel llen gofiant Menna. Felly, ymyrieithwch, beth ydy ystyr hynny? Wel, cofiant drwy lenyddiaeth yw e. Mae e'n llai myfiol efallai na hunan gofiant. Ac mae'n rhan o gyfres gan Barddas ac llen gofiant cynta oedd llen gofiant Gwyn Thomas. Felly oedd e'n hyfryd dilyn Gwyn Thomas mewn ffordd. I chi'n sôn yn nechrau'r gyfrol, mi wnaethoch chi dreulio tipyn o amser yn yr ysbyty pan o'ch chi'n groten fach, ac o'ch chi yn groten swil iawn. Felly oedd hyn yn rhyw ysgogiad i fynd ati i sgrennu? Wel, o'n i wastad wedi teimlo bod ysgrifennu yn haws na siarad, ac felly mi fyddwn ni yn ceisio angorau i droi at sgrifennu barddoniaeth. Ond o'n i'n blentyn swil ac yn amharod braidd i fod yn gyhoeddus sydd yn swnio'n rhyfedd nawr. Pwy sydd wedi dylanwadu arnoch chi sy'ch chi'n dweud yn y byd llenyddol? Y Beibl efallai, iaith y Beibl. Hefyd oedd gweithiau T. Gwyn Jones yn ysbrydoli, chwedle, a hefyd ambell ffordd arall fel Rhydwen Williams a Waldo a Bobby Jones yn arbennig. I chi'n ymgyrchydd Menna wedi ymgyrchu dros yr iaith Gymraeg, dros hawliau menywod, heddwch a hawliau dynol, ac hynny yn amlwg iawn yn eich gwaith Menna. Yn sicr mae'na'r ymwybyddiaeth o edrych ar bobl sydd ar y tu fas neu pobl gorthrymedig. Hwna'n rhan o'n waith i. Rydych chi'n enw adnabyddus yn y byd llenyddol, a hynny ar hyd y byd hefyd. A siwt ymateb sydd eich gwaith chi ag i lenyddiaeth o Gymru ar y llwyfan rhyngwladol? Wel, mae'n wych cael yng ngwahodd i wahanol wyliau a preswylfeydd mewn mannau fel America neu'r Wcrain neu ble bynnag. Ac mae wedi bod yn wych i weld yr ymateb. Y pobl ddim wedi clywed am Gymru, heb sôn am glywed y Gymraeg. Bellach gyda thechnoleg, wy'n cael fwy o hawl i ddarllen yn Gymraeg, a wedyn mae'r cyfieithiadau Saesneg neu mewn iaith arall yn cael ei arddangos y tu ôl i fi. Mae llongyfarchiadau mawr i chi ar y gyfrol Cenad. A sut ych chi'n teimlo wrth weld y cyfan wedi chyhoeddi? Wel, mae'n teimlad braf achos mae e'n gofnod o'r holl anturiaethau, yr holl fynd a dod o'i wedi wneud ac ofni o'n ni pe pawn ni ddim yn rhoi ar gof a chadw, bydde gymaint o'r digwyddiadau yna mynd yn angof.